kia bang kok ini hin ka don ka jadi lo pini ini tum nang di tuhan nang chok hanang kok alam ki bang ke la pun lo ini tum patune 10 September army si ini tum women PSA baga amahang pathek lo la sohol ini tum propose bang ke lo kachali anak lapen ke women protection ko ahin atlo lapen ke ini tum non langdam lo lute tum diku ka yang long kisung kuloten ini tum bong mumato ke lo kachali hamen pen bang keng sang asu ahem ta ke donang lo la so kelang ni tum han bang ken kelang ro lapen ke kachene ka holo pen alang ni tum han amek lano choklam det pen anpan apran almudet ason det tum mangke heklong holo le tum langdam lo kulote alang ni tum kedo adim ta atok anu te school hem bang ke dolo sita hada wangalan tu alang tum dote pen bipose alang tum keng sang ahem donang kok kulote alang ni hada ko tim langdam lo kulote ke than abang te abang tu tum kabia jo lapen ke towan ka siksa pen danglok alang ni tum school ahem anta kepale tamun el ason ta tum mage new song ta tum theklong hulo lapen ke langroi ke hat pen salang tum mage school anta pale dam nang lo itum so alo lo chali asong kulote ini tum lahai ahin na bang si tum mage langdam nei claim dam nai ba atokan lo lom itum education awareness nai ba tum claim dam pik nang la sida ini tum la so song amhang pathak dat pen ke rat tum ta heklong lo je ini tum ba ke kemesen asai bang ke tum pakla ke dat ason bang si me dokok lo sida da itum kudam lo kulote ini tum women case along president arku kedeng abang ki dimi hansepi aphan sida mangge kudam nang kok bo pini intum press meet ke dona kok mangge alang ni joine lo kusi ni tum mangge ta mangge kipu nang kok bipolo pulote alang li mangge ami thang asai ke claim pensi alang li mangge ami thang ali jungjung phansi alang li mangge ke claim long lo non ini tum bang alang di ke claim hai bang itum thek long hulo lapen ke ini tum alang ke claim hai ke chok chepol itum ke thek long ben ninda duklo la sipini bang ke ini tum the central committee pen chetong sal pen sebelum itum dak mangge press meet ta donang kok alang li ke claim pulote alang li solo lo chali asom pulote education anak ku mangsi tu mangke claim pik nang la ba solo protection anak claim pik nang la sida la son mangge thek long le dat do la ben non hejong buka jan long ningtan hok asopi aphan apran amu dat la kelang depan apran amu dat lo tasaput hak mangge dimi hamse pi manga choho se dojoi lo ala ni so lo phan jose women protection pulo jalang di pose ta manga dojoi lo la hai lo manga klang dun me pin lo la pen ke kapre asai lo maka alang ni bangke claim plesi non bangke alang ni bangke claim ni bangke anut kapre aparti anatu arku ke pasun lason talan bangke claim mang dun theklong lo itum hala so bang tu action bangke tu n90 polo sita ini tum bangta alang ni phan bangke arji pola mang do lo sita la karji phanda di tum phone da call lo alang phan ke than patini ji pola mang ta sita dagma alang ni bangke phone da nang deng de si phone da nang deng de lo ini tum bangke lason chalang ni mang claim lo song akam ke alang li anu wet ke cepat thek dake jong ni song amang pathek lo berdak ba hen ni silo as itum ceton sarjan se so kam bang itum claim nei polo sita alang li ke chok cha jo ile pen si pini bangke ini tum bangke dake women Karbi student association bangke ini tum bangke dissolve nang ko pason dokong lo lapen ke alang li rat asai ke claim thek abang kita kalilo kusi nili hin la mai kiar pujong salang li endo talang li stand pen se ajat apa masai talang dengdu nai claim do nai sida lason bang claim ke do la sikini bangke ili tum chingbai chedon sa dimi hansepi alang ke phanda arpu penda ke pas sunno la pen ke bini pen ke ili tum bangke WKSA mata tum dijok nang kok lo la pen ke is wias ni mahasau arat do anda pini pen kenali kita nani cibik non je pini pen ke women KSA ku asong bangke abelo but W ku amek bangke pini bangke ili tum masih tangnya paprai dak lo that api penjong si dimi hansip pi so song amen penjong si alang li claim bom lang kulote ili tum si dak mangke legal action kita ili tum enang pokpo jong si alang li legal penjong si ke claim bom ba anu kapel tum theklong kulote ili tum han nang khobor kita me dak mangke tum si action bangke enang pokpo alang li han bangke alang li kan je nam anta holo dimi bangke ni tum han bangke nang japon pami media son sini tum theklong lo
claim ke dam punon ajat punon sitami isi organization seng lo pulo tangte isi hem tun lo tapos si ajat akam le claim ji ajat asai le teng ji tu sitami nang than ko nang ji nang par ji ko nang ji non ke lahai bang ke abedat lo alang aning hang aling pen si claim lo dam lo ke non bang ke nitu bang ke WKSA ko bang ke nitu bang ke pini dissolve lo la bang ke abel lo non ke bang jilangar ni pen jong si WKSA amen pen punani rong along punon punani hithi long punon ajar long sita me ki rong ke rek mate ko pine la men ke en pen song amen ke en pen jong si pini akam claim that pulo tang te ni tum than pachini no dimi han se pi akam ki claim bang ke la pen WKSA ko bang ke abelo si pini rat than sta me tum than kon pachini kon lo tante nani tum la bang ke apor hosi sini ko cholo